Мостай, Кәрим. Еңеүҙәрем, уңыштарым булды, бүләк алдым хөрмәт татының. Менмәһәм дә һыйпағаным булды, алтын ялын шөһрәт атының. Тик тырыштым иреп төшмәҫкә мин, килеп китер шатлык ҡаршында. Сөнки бәхет була тик иртәгә, тылсымлы ил диңгеҙ артында. Ләкин булды бер саҡ бәхетемдән түбәләрем күккә тейгәне. Ул көн миңә иң бәхетле кеше ерҙә мин ул, тине һөйгәнем.